Pa Sanja, dobro došla. Dobro se vam našla. Danas si ovdje, a ti ja naučim nekoliko ovih naših poštopalica bosanskih. A bome, rekla sam ti da ćeš meni naučiti. Hoću. Ništa ne brini. Nauči ja tebe malo Deutsch sprechen. Deutsch sprechen. Pa ja tu da sam, pa trebalo bi da se nauči. Hoćemo početi. Ajde ti prva. Ajde ja prva. Ajde. Hajde, evo što Mešnica reče da znaš. Na vrh brda, vrba mrda. Na vrh brda, vrba mrda. Nekoliko puta ako brže je. Na vrh brda, vrba mrda, na vrh brda, vrba mrda. Šta vrba? Vrba mrda. Si vidio? Uz Kruščić, niz Kruščić, na vrh Kruščića. Joj, to je stvarno teško. Uz Krušnic, niz Krušnic, na vrh Kruščića. Moraš brže. Uz Kruščić, niz Kruščić, na vrh Kruščića. Uz Kruščić, na vrh Kruščića. Uz Kruščić, niz Kruščić, na vrh Kruščića. Na vrh Kruščića. Uz Kruščić, niz Kruščić, na vrh Kruščića. Uz Kruščić, na vrh Kruščića. Uz Kruščića. Dobro, znači savladala. Jesam. Imam još jedno. Da vidim, da čujemo to. Ajde. Čačkalica čačka, čelo čudnom čičku. Čačkalica čačka, čelo čudom čičku. Čačkalica čačka, čelom čudom čiki. Čačkalica čačka, čudom čelom čiki. Eto. Još jednom. Čačkalica čačka, čudom čeli čiki. Ja kad smislim vlastitu. Miš miču mišićima među mokrim mrkvama. Miš mišu mišićima među mokrim mrkvama. Hajde sad malo... Kako? Pa ne mogu, da sad samo jednom ti kažem. Joj, miš muči mišićima među mokrim mrkavama. Joj. Krokodil krcka krekere kraj krive kruške. Molim? Krokodil krcka krekere kraj krive kruške. Krokodil krcka krekere kraj krušovičke kručke. Krokodil kucka krekere kraj visovite krčke. Jeste. Bravo, jesi vidio. Bravo, baš si to super. Čičav čuva čitavu četu čudnih čavala. Allah, čičav čuda četvoro čelava. Čičav čuda čuralo četvoro djece. To je stvarno teško. Ne znam. Bitno je da ovo je teško, a sve se ostalo savladala to. Jesi vidio? Ja sam 1A. Ma kako? Hoću sad ja malo? Ajde. Da čujemo ovo. Od tebe ja moram malo da čitam, pošto je ovo stvarno komplicirat. Also, Eierschalen Sollbruchstellen Zerbrechmaschine. Eierschalen Sollbruchstellen? Brechmaschine, ne. Eierschalen Sollbruchstellen Zerbrechmaschine. Eierschalen Sollbruchstellen. Naja. Na to nije to, čekaj, ima mama Sanja još. Evo, to znaš sigurno, Rechtsschutzversicherung. Rechtsschutzversicherung. Wow, Milchmischmaschine. Milchmischmaschine. Brautkleid bleibt Brautkleid und Brautkleid bleibt Brautkleid. Brautkleid bleibt Brautkleid und Brautkleid bleibt Brautkleid. Also, was haben wir hier noch? Streichholzschachtel. Perfekt. Schneckenschrecken. Wow, Sapperlot nochmal. Schlauchschellenverschluss. Ja, Wahnsinn, pa ti si Njemac, šta je to? To ne može. To je znači, also, Fischers Fritz, Fische. Fischer. Ja, Sapperlot, ja, sag mal, bist du hier aufgewachsen? Ist nicht was sam. Zwischen zwei Zwetschgenzweigen zwitschern zwei geschwätzige Schwalben. Zwischen zwei Zwetschgenzweigen. Wenn es nicht so wäre, rote Beete. Ich habe noch einen, der Pott, nein, to je stvarno schwierig, ali ovo u okolini. In Ulm und Ulm und Ulm herum. In Ulm und Ulm in Ulm herum. Ne. In Ulm. Und Ulm. Und Ulm herum. Und Ulm herum. In Ulm.
Und Ulm und in Ulm herum. I'm sorry. Also, još jedan. Als Anna abends alles aß, aß Anna abends alles auf. Als Anna zahlt alles aß, dann Anna hasst zahlt alles aß. Nein. Als Anna abends alles aß, aß Anna abends alles auf. Als Anna Abend alles aß, dann als Anna zahle alles abends am Aß. Neću zahlen, jebemo Miša. Znači, also, wenn Fliegen hinter Fliegen fliegen, fliegen Fliegen hinter Fliegen. Wenn hinter Fliegen, dann hinter Fliegen. 10 zahme Ziegen zogen 10 Center Zucker zum Zoo. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10 zahme Ziegen zogen 10 Zentner Zucker zum Zoo. 10 zahme Zigeuner Ziegen. Und Zuckerziegen, 10 Zucker. Poštovani gledalci i slušalci, ona je završila, eto ja ću da odjavim mjesto nje. Ja, znači, ko rano rani, bije sveće grabi, riba grize rib. Mrda vrba. I mrdamo od narednog puta. Sanja, sad možeš nešto da kažeš, ajde. Hoću da vam kažem da je ovaj naš jezik stvarno Zungenbrecher, ako ne znam kako se to kaže na naš, ali sam naučila. Naučila sam i ja sam stvarno ponosna na sebe da sam to sve znala što si mi ti rekao. Sve si znala? Sve, apsolutno sve. Kao ti. Ne baš kao ja. Ali tu negdje. Ali tu je, man bolji. Pa da, Eto, narode, mrdamo. Mrdamo na vrh brda.